Abasae nigo baborigwe gose gotigana nobotumeki bw'amarwa amo nebinyugwa bigotindia gose amariogo y'ogotindia ase bono batebigwe babe bakorigia emeremo gose gwesonania amo nebikundi ebio bi'amagenderero birachi kobakonya gochia ase amatuko are motwe. Kagokwana ayio nomowaziri bw'obochenu ase ekaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria ase aburwe obosemi agoteba buna niga abwate eganga y'okoeneki ng'a nkorigeria are abasae emeremo naboigo koeneki ng'a nkobaigorera are ebiasara ao buna enchera eyemo y'ogosira abasae. Rero inde nomogoko sana koba ntoumerana na abasae ba Nairobi County aria Embakasi East ase babwate leadership yabo ya youth president oyio ore Ritimo Kaka na Sokoro who is the chairman naende vice president ya the president here the youths have decided to come together abasae baito bachandekire naende bagoteba ng'a bachandeke gusii bateme gocha Nairobi naende baike Nairobi bache gochandeka tekoba igo. So baamuire koumerana baebori naki ee twachandekire intwe as the youths ng'aki torakonyane Ekiagera nabo okonyora ninde jobless, okoba nkorigia egasi ya ofisi, na oria ore jobless ere otatageti eofisi, nimbwate inche naramokonye anyore opportunity ya egasi nonya na eya ogosibi. So, we have started a conversation ya okoreta abasae amo, erinde toboranie naki how can we build and empower one another. Where I sit as the chief officer, I've had a conversation with them, nabatebirie Nairobi chigasi nkobekwa chire portal ase baria basomete, na baria ebijana bitabwati egasi bado ntobwate chigasi chiria chia ebijana bitasometi buna ebiasara, ntobwate chichiro chiaito chikoagachwa bono iga, ntobwate open markets ase nabarabwo barende babe chihawkers, ekiagera hawking teri ekabira gete. Nonya na omogusii nabo agokora hawking. So totaete vijana wajitume, babe innovative, ba utilize the resources chire available. Mbare babwate ebiombe, mbabwate chi CPO, mbare ba be organized babwate mpaka mkokoteni, bakogenda ba collect obochafu korwa ase chinyomba bakanwa. Ng'aki togobakonya banyore ebijana ebi.